Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Modi ji! Zindabad! Narendra Modi ji! Zindabad! Narendra Modi ji! Zindabad! Amit Shah! Zindabad! Amit Shah! Zindabad! JP Nadda! Zindabad! JP Nadda! Zindabad! Manik Saha ji! Zindabad! Manik Saha ji! Zindabad! Vande Mataram! Rajiv Bhatta ji! Zindabad! Rajiv Bhatta ji! Zindabad! Rajiv Bhatta ji! Zindabad! Rajiv Bhatta ji! Zindabad! Bharat Mata ki! Jai! BJP! Zindabad! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Chwng tini tongthokma karon ekta no, tamo khe norok nukha na je miya o chini pasta rajyo vote mani bisingo miya charta gonikha, tini kaisa gonikha. Oro bisingo chwng tinta je margin kwbang bai chwng jitimani chini Bharatiya Janata Party je Modi ji ni yak bai je chwng India twijlok tongmani chwng omono gorbo wngo. Modi hai powerful leader chwng India mana bagwi chwng Modi bai gorbo wngo, boni bagwi chwng tini kaisa tongthokmani chini sal, chwng kwplani sal, je Rajasthan, je Madhya Pradesh, je Chhattisgarh hai jagao chwng kwbang kwbang chwng margin bai chwng je pass wngwi chwng ta sorkar gothon thang tongo. Boni bagwi chwng sara India tai chini sara Tripura ni borok no chwng omono chwng khani chwng borokno chwng hamari yapharo, tamo hwnkhe je chwng tini tongthokmani salo joto chini Tripura hani borok rok bo swbai baksa phaithung. Tai joto India ni borok rok tini Modi ni mai chwng jemon safe security, jemon chwng tranquility je chwng man tongmani, je chwng obo hai khe, obo hai chwng leader manwi chwng tabuk India o je chwng gorom tongmani, je chwng chini border area, chini sara, chini development, je corruption o chwng je mukto wng tongmani, chwng tini Modi ni manwi chini India o chwng tabuk obo hai dino chwng tabuk belai tongthokjak, belai chwng kha nangjak, mane hohom dodom khe chwng tini o dino chwng tini kwplai manwi chwng palai laikha, tini chwng Khumulwng bai, Khumulwng hai jagao chini Mandai bai Takarjala je chwng o jaga duita mondol wngwi chwng tini oro tini ni se chini Bijoy Sankalpo je chwng dui tinta je Bharatiya Janata Party je chwng rajyo chwng kwplaimani bagwi chwng tini o jaga rally khlaikha, bike rally, Khumulwng to chwng Dosram wngwi chwng baya Radhapur PS theke chwng oro kwplai manwi chwng tini rally khai chwng oro bathak laikha, kisa chwng bai sok laikha. Boni bagwi chwng chini Tripura hani joto lukurokno chwng hambai yapharo, khani tongthokma yapharo. Boni bagwi chwng agami dino chwng Modi no omono chini kaisa naharmung je chwng bwskangni Lok Sabha o chwng bwskangni je 2024 o chwng Lok Sabha to jesphano kwplainai. Boni logi logi chwng Tripura ni wngwi chwng duita seat je Purba Assam, Tripura Assam o chwng Modi no chwng omo chwng bono.